Ooh, this is it. Oh, yes. I was made for this. Oh, I was made for this, to know your tender kiss, to know this love is mine, to know this love is ours, and I was made to laugh, I was made to sing, given the gift of life. You gave me everything. My feet were made to dance, my spirit made to soar. My life is not by chance. You give me more and more, and I was made to laugh. I was made to sing, and all that stole my joy, I left it at the cross. This one na my heritage, this one na my culture, this one na my tradition. I go follow Jesus, I go carry the gospel well, well. I go carry Jesus higher, higher. Him mercies no dey cease, Him love no dey die. This one na my heritage, this one na my culture, this one na my tradition. I go follow Jesus, I go carry the gospel well, well. Go open, go open. Wey Mama Oyibo dey? What you fit do? Hallelujah. Shout hallelujah. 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 Shout hallelujah. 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 Shout hallelujah. Hallelujah. You are always there for me. Oh, my all in all. You're my all in all. No matter what I face, when trouble comes my way. I will lift up my voice. Look around, you will see the reason. Okay. Go on, go on. It's okay. Where the head dey now? The head dey inside. We bow in reverence. I carry one big. Go where Boko Haram dey. I know where. You go follow me. I trust you before, sha. And since when they born me, I dey respect women. But na today I respect woman pass. If Monday know say woman no get power, make e go house go sleep, make e know wetin go happen to tomorrow. Make e know say madam get power. Abeg, women, una clap for yourself. Like, seriously, women, because of the way we dey respect una, make una sef try to dey respect us. Because me don discover say some of the things wey we, when the men dey do, when e go make una happy, na e dey bring problem come house. E get friend when I get, anytime when e go work, any better thing when e see, e go buy am come house. One day e go work, e see antelope, complete antelope. My friend buy am come house. When e reach house, na e take e hand, pieces am make e wife take am cook. When the woman dey cook, you know say get the way you go hungry. If you dey house dey cook, the food don dey quick done. The man say make e stroll comot. When e comot, before e come, e wife don cook finish. When e look wetin e wife dey chop, na the head of antelope na im this woman dey use teeth dey destroy. Na the man begin ask himself question say, abi na two antelope na im buy? Ah, bros, people like you dey make our talk dey tey. If na three of you na dey this burial, na be say dem no go bury this mama o. Because I go talk to daybreak o. Ah, Thank you, bros. As I dey tell you, this man, look wetin wife dey chop, head of antelope. Na him this woman dey use teeth dey dislocate. The man begin ask himself say, abi na two antelope na him buy? Only for am to open pot, look wetin wife serve with am. Na lap of antelope na him dey. E dey provoke this bros. E pack the woman go home. Na family na him beg this man, tell the wife say, henceforth, any meat wey you take cook, na man dey chop the head. When the man pack him wife go home, after 3 days, the man dey come from work, he see tolotolo na him buy am come house. Na the man still use him hand kill am, take him hand pieces am, make him wife take am cook. When the woman dey cook, the man stroll comot as usual. When he come, when he see wetin wife dey chop, greedy woman, he no even say make he take one lap of tolotolo. Na the two lap na this woman dey use teeth dey destroy. When the man look wetin the woman serve with am, na head of tolotolo na him dey. That thing na him destroy the marriage. Una wey be woman wey dey here, take meat wey you take cook, if na nama, na man dey chop the head. If na tolo, ukuyeke, fowl, women, don't worry, take off the head. E dey good for headache sef, chop am well, you no get problem with headache. And like seriously, una wey be men wey go say girls wey dey around una no fine. When we don drive, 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 now we call am, bros, Presido, he say, eh? Where be the place? He say, where una dey? We say, we dey the junction. He say, branch left. Where for the left? He say, just enter the left. Na left we enter. How many left men? When you wan marry, ask, comot from here, go marry woman. For good 45 years, you no fit pay the woman dowry. Na we wey be the family tell am say, bros, pay your wife dowry na. He say, we no go understand. So tey the pikin wey the woman born for am, dem wan pay the pikin dowry now. Bros, pay your wife dowry. He say, we no go understand. Say where your wife come from Hausa, e get where you go pay dowry reach. To show say you wey be the man wey you wan marry, you qualify to marry wife, dem go put you down, dem go begin dey flog you. If you cry, na be say you no qualify. That thing, that koboko, na my uncle told me like this. Say I no go understand. When dem give my uncle the first koboko, fly, and when dem dey flog you, dem go say make women stay around you. If dem flog you once, women go dey do you. Because of the way my uncle take leave him wife, dem say dem go dey flog my uncle only. As he take am, I do my uncle like this. Dem give am the second one, fly! My uncle character change, small small now come begin dey hear. I say no be so my uncle be before. When dem give am the, the Lord is our strength. Like seriously, before I leave the stage, before I leave the stage, thank you to some persons that we have. Ife Maturu, God bless you. And my wonderful DJ, one of the best DJ. Yeah, if you never hear of DJ Akaba, for them, Akafra. Thank you very much. Mr. Friday, Chairman Okweka, I greet you. Mr. Gabriel Obajiri, I salute you. Mr. Freeborn, I salute you. Honorable Atebo Sunday Okoro, I greet you once more.